Ustadz Gusti Yasni Iqbal di Kultum Jeda Salat Tarawih malam ke-30 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Ar-Rahim Banjarmasin mamadahakan, bagi nang merasa sudah melakukan perbuatan hebat, belum tentu pahalanya lebih besar dari mereka nang hanya mampu melakukan perbuatan kecil. Mari kita umpati habar nang satu ini. Perbuatan nang menurut kita remeh bisa jadi istimewa di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan berarti memperbanyak perbuatan baik, namun nang bijak adalah terus berbuat baik sambil berusaha meningkatkan kualitas kebaikan nang kita lakukan di mana pun wan kapan pun. Betapa berharganya nilai kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun hanya dikerjakan sebesar jarah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menerima wan melipatgandakan balasan baginya di akhirat. Demikian kultum Ustadz Gusti Yasni Iqbal di jeda salat tarawih malam ke-30 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Ar-Rahim, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, malam Minggu 30 April 2022. Menurut Ustadz Gusti Yasni Iqbal, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesempatan secara adil kepada setiap orang untuk berbuat baik. Bagi nang merasa sudah melakukan perbuatan hebat, belum tentu pahalanya lebih besar dari mereka nang hanya mampu melakukan perbuatan kecil, lantaran kada pernah tahu mana di antara kebaikan kita nang dipandang berkualitas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbuatan nang menurut kita remeh boleh jadi istimewa di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila keluar dari Ramadan, dosa-dosanya berutang. Dosa-dosanya belum mendapat keampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal satu hari lagi. Tinggal satu hari lagi. Jangan meremehkan. Jangan meremehkan kegiatan atau kerja kebaikan walaupun sedikit. Jadi kata ulama itu, jangan meremehkan kegiatan atau kebaikan satu aja. Yang satu kebaikan yang sedikit gitu. Siapa tahu dengan kebaikan itu kita mendapat rahmat Allah. Kalau orang bahari itu kalau makan nasi sampai habis, sampai bekaring. Ustadz Gusti Yasni Iqbal menyatakan, puasa terbagi dalam tiga fase, yaitu puasa 10 hari pertama, 10 hari kedua, wan 10 hari ketiga. Masing-masing mempunyai nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga diharapkan nanti kita akan selalu tergerak untuk menjadikan dunia ini sebagai ladang untuk kebaikan hingga meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang menyebutnya mendapat piala kemenangan karena 10 hari pertama itu seperti lomba, lomba penyisihan. 10 hari kedua semifinal, 10 hari ketiga final, dan akhirnya mendapat piala kemenangan. Istilah-istilah yang disampaikan. Ada juga yang menyampaikan bahwa selama bulan Ramadan itu sama seperti kita pendidikan, latihan, diklat. Jadi setelah diklat 30 hari, maka mendapat sertifikat, sertifikat takwa.